nãy cái đồng nó lại bị mình sang cái có thằng rồi vậy hai đi perkahan cho nó tabo kisah 사러 뛴다 내 바지 가시도 아스롱 카나 이렇게 kisah orai kolgeran orai ang kai mani orai kotomang to hang kahma balai thok to ang ke aigi ke orai samayata aigi khang orai samayata po khene orai thok jak okay adi kai ja kotomang to hang ba kolgeran kisah ka to stick ba sa nge ta nai nah hadi di kazak ne biang rok tu le ani orai le nah hadi busu koto yang butong oi bolai koto ke asai tong bala kita bo mobile number set khai rosnai mobile number set khai rosnai ya ta phadi motong na ang khagran mui agi ke ang orai samayata ke tabo orai sa ang tapo singka phijak tusi edit khlai matong si tai men ai ani mobile to ni busa bai ang yang edit khai tusi singka phijak ke ba amo terus kamu bana singka phi mene video khlai maliata angke orai ke sa khagai sungui janai angke thok sa ta agi ke samayang ta ke samau thok sa la ta bakhe soba ni orai favorite sabai di ang ke ne le ha ne orai khagla ha ta pa orai sinanai le ani orai ang kai mani ta ke masanai ha wa teng ke to sa ta bulai khag nai tonggo le ta ba ke lebu moso sagra na lebu na de